Theng parpan ang thek apo lapen aso lapen karjong kang thir amen pen amen. Pini arni aphan monduli ilitum aphan sonni Bible kaporhi ekang vai pido. Aprangsi akaporhi ke toitang abang John ketok akido aprangsi abang ang deng pi ketom ang deng so inkorahini pen ha ang deng pi pli pen ang deng so trok an alam. La so ang kung along ason alam ke long dam do bonta la ithi thini le ilitum endam chot lo na aprang sia bangke alang li la son si ke pu ilitum kachuning ri a ling alang li long pen ilitum long alang li long pen pung te arnam a long pen lo jisu a long pen lo pima ilitum alang li hukum kroy lapen aning ke hang ateng si ke klem lang tha ilitum ke alang li phansi ke kroy alang li ning ke hang ateng si ke klem la si ilitum alang li phan chu hang lo tangte chu ning ri lo tangte alang li ilitum a phan epijir pu soni alama bangela son lo arnam aning ke hang ke la lo ilitum alang li sopo Jisu Christ amen upon kroy nang ji lapen alang li ekipia hukum ateng ilitum chinghon seroy nang ji ketoy tanga bang John ipudam thap kali alang li chini lor pensi ilitum upon nang ke than la anama ning ke hang ke lap son ho pu aprang sia bang ke ilitum alang li sopo Jisu Christ upon kroy nang ji so nia bangke Jisu Christ ilitum upon nang pin khat nang pin lar ateng ilitum klem nang ji dam nang ji kupila chinghon seroy nang ji donatum ilitum arnam upon kroy lapen ahukum ateng klem lote alang li ilitum kachuning ri alam ju puke ilitum chini peme atheke monduli au vilir along ilitum lang lo tangte ilitum thek long ke ong dung munit kang thiratum ason kamang hu me akam klem kumata men pen si lang litum ke klem lo Jesus Christ amen pen la pen ko som si ke klem thek lo alang litum alang li phan ke kroy thip apot la ke kroy ke do pen si alang litum kado ko vi akam ta klem lo la pen hem pu lang li tumalong do dun lo la si ason kamang hu me mi akam ta alang li tum pen a jok hem pu Jesu Christ klem lo dam lo la pen lang tha bisara lam endam lo tangte ela ketoy tanga tum akam kitab long mamata ilitum long ang deng pi ketom ang deng so throk along pitor la pen John atum alon ke do adon ri kilia hud hadak kumane inut akeng te kok jok abang kachuhang kachurek do alang li tum thang da pimo vedet tangka mahave la si Jisu Christ amen pen alang li phan keng kam pache jor toila la pen hala ka akeng te kok jok abang thur jet lo akeng dam la Jisu amen pensi labang so amunit mele non alam ke lason lo ke kroy ke do apot si kamang hu me akam ta ka chepla lasi ilitum ta kroy lo tangte ilitum akai arjon ang bong ason kamang hu me ason nang cheplang ji lapen bang atuma phan arnam ardom pilo tangte hempu arnam pimeji ilitum methang mamata ason kahing no pen chipijok thekji ilitum kai kita Jisu Christ amen kang thir parno ver lonang lapen labang so amen kang thir aphan kroy thip lonang birta ke mia bangke Matthew ke tok ateng ang deng pi pli ang deng so krehini pen kretrok si an lapen ingkora ke thompen ingkora po an alam si ilitum kaporhi labang so ang deng along ilitum aphan lason alam si ekethan Jisu Christ Nazareth arong chi ulo alang li hag Galilee apirthe
ahabarana dam lo hadak arna marat alam than dam pang cheng lo pu John Baptist aphan halaso hut bang Herod rechu nep chek lo phatek beng thot lo anke Isaiah ke than mek alam atheke Isaiah akitab angdeng pi sirkep angdeng so isi pen hinialong ketok alam do kang ting arahia bin ke do atum kathiang pi thek long lo pu alam kapachik kok ji aphan Jesus Christ Nazareth chi olo alangli ha Galilee anathu damla ha pu Galilee anat pulotang te e bang kroi krider atum atheke Yehudi kali der atum do kasi Jesus Christ halai he atum along si damla haladak alangli arna marat alam than lo muniratum aphan keso kiun e pen pejok lo donatum ilitum eson soni alam ning chibidam lo na hem pu Jesus Christ ning chiruinon arna marat nang tebok het lo pu alam si kethan ilitum ta labang so alam kai kita inu chiden nang ji arna marat ke ilitum along kai kita nang lelu ilitum si deng thek lo ne deng thek thil lo ne kasi non anta deng thek thelang le pu tang te ke deng dun ji aphan matha nang po mo man tu ne deng po pu ke chok chelo kasi arna mahir jume nang kele hot si ilitum ining ing thin e chingpu du nang ji cho deng du nang ji hem pu Jesus Christ ha ladak Galilee pirthelo a Capernaum along bethe alangli kisukun e tuma phan pime lo ilitum ta athege piniar ni komata munit si kisukun e that kelong le dera bang kedo kavi dera bang kedo ilitum ta kado beta so lasi kahing no sonsuri pen hi daini aja kong pen kachipe jok ji aphan ilitum hempu amen le parnover lonang hempu aphan le chiki lonang alangli ilitum akeso atheke karjong akeso punon ok akeso punon alangli ilitum aphan nang pe mesi nang pe jok ji kirip iji aphan la ithe thini alam ning chi bilona ning chiruinon pu alam ke imi thang aphan ta lo la pen bang atuma phan ta lo lasi nilita nilining chirui nang po atheke ke chok chi kili lia son chi osi ka chipi media phan matha nang po nangli tumta la son thak thak lo kupine ko napne ke chok chi dole putang te ka chipi media phan matha nang po bor i nang po laki ili tum ka do ka ve atumta ke claim nang ji akam lo kai ka chikirla nang ji ke kenang sot la pu pe tang te arnam arat along ilitum paprang dun thek the lapen ke kroi ka chipi do nang ji ke kroi ka chipi thir nang ji lapen la so ke kroi bang atuma phan ki pi ka pijir nang ji ta ke nang sot lasi ilitum jongsi ke kroi chipi thir thek thelang pulo tangte hempu aphan chuningri lo nang alang li le ilitum ke kroi nang papi thir dun lo nang lapen la ke kroi ke bang aphan ta ke ron ke bak nang ji ason pina ka pot ilitum thek an pen un an pen arnama phan ke kroi thek kachiki thek ninga chi the thek aning rat pharo rat surya tum along ta ke do jia phan ilitum arni hem phuar nama kengri chor dom lo nang chor di lo nang chuning ri lo nang chuning lak lo nang Jesus Christ phan ro nang